Агәыҳалалратә фонд «Ашана» амшира аҽны иӡырнагаз жәларбжьаратәи апроект ҿыц «Гәыразыла» хырхарҭас ишьҭнахит ҳтәыла анҭыҵ аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Урҭ рҿы идырҳауа аԥарақәа зегь ахәыҷқәа рыхәышәтәразы афонд иахыԥхьаӡалалахоит. Агәасахьа змоу апроект асимвол акәзар, уи еиҭаҵлоит. Ҳара иҳархиеит агәыҳалалратә акциа, «Гәыразыла» ҳәа иахьӡаҳҵеит. Уи акциа иамоуп иара ахатәы символ. Убри асимвол иҳархиеит напык аҟынтәи даҽа напык ахь ицо, знапаҿы иҟало ари асимвол убыс иҳаиҭоит ажәа, иара агәыҳалалратә акциак шымҩаԥиго, аԥара иахыԥхьаӡалахо афонд ахь иишьҭуа. Ари апроект хықәкыс иаман Аԥсны анҭыҵ иаҳгарц еиԥш, аха ҳара ҳАԥсны аҩныҵҟа ҳҭыҵаанӡа ҳара ҳауаажәлар иҳамҵарԥааитгьы сҳәар алшозар акәхап абри агәы. Раԥхьаӡа ари акциа зыбжьы ақәзыргаз Гагратәи ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Гагрыԥшь» ауп. Иазгәаҭатәуп ари ансамбль еснагь хәыда-ԥсада аконцертқәа шымҩаԥнаго, аха ари апроект рҽахьаладырхәо инамаданы, ԥхынҷкәын 8 рзы Москва имҩаԥыргараны иҟоу аконцерт ахь абилеҭқәа ирыҭныҵуа аԥарақәа шьҭхоит ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Ҭенгиз Какубаа иҳәеит, ари агәыҳалалратә ус аҿы рлагала аҟаҵараз алшара ахьроуз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Гәыҳалалра даараӡа иаҵанакуа рацәоуп. Схәыҷқәагьы саргьы ансамбль иахьа гәык-ԥсыкала иҳадаҳкылоит ари аҩыза аҵакы ӷәӷәа змоу аус. Излаҳалшо ала, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, еиҿаҳкаауеит иԥшӡаны, ибзианы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы сара сансамбль аҿы аус зуа. Убасгьы апресс-конференциаҿ иазгәаҭан ҳаԥхьа апроект аҽалархәраз агәаҳәара шаадырԥшыз ахәыҷтәи хореографиатә студиа «Иааирума» акәашаҩцәа. Згәабзиара уашәшәыроу Аԥснытәи ахәыҷқәа рыхәышәтәра хықәкыс измоу агәыҳалалратә фонд «Ашана» аус ауеижьҭеи ацхыраара роухьеит аӡәырҩы. 7 шықәса ирылагӡаны еиуеиԥшым ачымазарақәа идыргәамҵуаз ахәыҷқәа зыхә цәгьоу ахәышәтәра ҷыдақәа ирхысуан Урыстәыла, Германиа, Ҭырқәтәыла, Израиль уҳәа акырџьара. 7 шықәса ирҭагӡаны иҳамоуп алҵшәақәа. Ҳара ацхыраара раҳҭеит 150-ҩык ахәыҷқәа, ачымазара бааԥс змоу. Урҭ иахысит 250 амедицинатә курс, еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа, Урыстәыла, Нхыҵ иҟоу иреиӷьу ацентрқәа рҿы. 7 шықәса ирҭагӡаны еизган 50 миллионк инреиҳаны аԥара, урҭ зегьы шьҭын ачымазара бааԥс змоу рыхәышәтәрахьы. 7 шықәса ирҭагӡаны ҳара имҩаԥаҳгеит 100 инареиҳаны агәыҳалалратә акциақәа, урҭ рхы аладырхәит зықьҩыла ауаа, Аԥсны иқәынхо мацара акәымкәан, Нхыҵ инхо ауаагьы. Афонд иамширан иԥхьаӡоуп аԥҵара 15. Убри арыцхә азоуп 7 шықәса раԥхьа афонд акциа хада «Еицеиқәҳархап аԥсҭазаара» анхацыркыз. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахәыҷқәа ирықәхарџьыз аԥарақәа реизгараҿ рлагала ҟарҵон дара рԥеиԥш зыгәхьааз ауааԥсыра. Ауаажәларра даҽаӡә ихьаа ицеиҩшара ишазыхиоу арҵабыргуеит ахәыҷқәа рчымазарақәа ириааины, ахәыҷра иацу агәырӷьара, иалахҿыхра, ргәазхара ирнырырц азы иҟарҵо адгылара. Ари аамҭа иалагӡаны имҩаԥган еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змаз асоциалтә акциақәа. Уи анаҩсгьы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы иқәыргылоуп агәыҳалалратә ԥара еизгарҭақәа. Иара убас хаҭала ауааи еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи афонд ахь аԥарақәа хырыԥхьаӡалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.